onu prokletu kravu, cicu. One ljudi što je slušaju. Sve je ta potrovano. To su idioti. Bez 2 grama mozga. Majmuni obični. I onaj Šako. I onaj Džej. Iz druge ciganšture. Ona stoka što sluša Grant. To su sve isperani mozgovi. Stoka i seljačka. A ceca je veštica koja će da me pojede. Znam, rekom tata. Živeo rock'n'roll i njegova deca. Živeo Led Zeppelin i Pink Floyd. I Uriah Heep. I grupa iz Mak. Crknite narodnjaci. Neću da budem